إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга ваийтина хила волуш волу, беркате хила волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайх бинчу къинхетаман ваийтина элча ву иза. Дала цул хьалха бахкийтина хила болуш болу пайхамарш, элчанаш, цхьа а пайхамар ваийтина ма вац хьуна аьлла-кх. Хьан замангахь хьо дийна а волуш, и Мухьаммад пайхамар ша ваийтахь, хьо цунна тӀаьхьа возур ву аьлла, цуьнгара чӀагӀо эцна а бен. АллахӀна оццул дукха везаш элча ву Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате элча ву иза, тӀаьххьара элча ву иза. АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам бу цуьнан умматехь вай хилар. Делахь а, цуьнан умматехь хилар кхачо яц, оцу элчан весеташ вай хьан ца эцча. Цо вайна дитина хила долуш долу даккхий весеташ, беркате весеташ, беркате хаза къамелаш, хаза хьехамаш, уьш вай хьаоьцуш ца хилча, цаьрца царна вай Ӏамал-Ӏибадат дарций, оцу элчано вайна дитина хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, уьш вай догӀмашкахь нисдан гӀерташ, вай дӀанислуш ца хилча, тӀаккха пайда бац цунах. Тахана, ай бусалба вежарий, ладоьгӀу, бакъду, ладика дугӀу вай, ладика дугӀу, делахь Ӏамал-Ӏибадат ледар ю вай. И Делан элчано боху-кх иза. ХӀара-м Делан элчано аьлла дай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, иза Делан элчан къамел деза дац вайн. Иза Делан элчан къамел сийлахь дац вайн. ХӀунда? Вай ийман чу хила долу дела. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу элчан хьакъ ма ду тӀаьхьадазар лойла вайна. Цхьа а шеко а йоцуш, ай бусалба вежарий, тахана и Делан элчан лорах дӀаваха гӀерташ хила волуш волу стаг, иза кхана догӀучу къематдийнахь Делан элчан шапаӀатций, и ялсамане чу гӀур волуш ма ву хьуна, иза Делан элчан уллехь хир волуш ма ву хьуна иза. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цуьнан улле дӀагулдойла вай. Цхьа къонахой цуьнан уллехь хир бу шуна, ай бусалба вежарий. Тахана вай хир дуй те цуьнан уллехь? Ахь хьайга хаттар дехьа, оцу кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманен чохь оцу Делан элчан уллехь хила хьакъ вуй те со алий, хьайга хӀинца хаттар дехьа. ХӀун кечдина хьажахь ахь? И Делан элчан хьакъ ма ду вийзирий хьуна? Иза Делан элчан хьакъ ма ду весеташ хьаийцирий ахь? Иза Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийцина хила долуш долу, беркате хила долуш долу весеташ, оьцара царний дӀанисвелирий хьо? Хьайн дахарца дӀанисдирий ахь? Хьайна тӀеӀоттаделла хила долуш долчу хӀумангахь, хӀара хьал тӀедеанчарна Делан элчано хӀун дийр дара те аьлла, ойла а йина, дирий ахь кхидӀа деш хила долуш долу хӀума? Делахь, тахана и хеттарш вайга дичи, вай хьал чӀогӀа шийла ду, хӀай бусалба вежарий. Вон хилла ца Ӏаш, шийла ду вай хьал тахана. Делан элчано боху аьлларг дуьтуш дац вай. Делан элчано Ӏаддита аьлла хила долуш долу хӀумаш Ӏаддуьтуш дац вай. Делан элчано вайга де бохуш, вай сутур деш, и дахь ялсамане хир ю шуна, и дахь АллахӀ реза хир ву шуна бохуш, вайга дитина хила долуш долу весеташ кхочуш деш дац вай. ГӀийла ю вайгахь, хӀай бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьалхуьйцийла вай дика чӀагӀо, шена тӀедерзадойла вай, бусалба вежарий. Цхьана сахьабичо боху: «Ай Делан элча, ша ша волчу хенахь, хьо ца гича мага а ца меги, хьо ца гича Ӏа а ца лой, хьо ган шовкъе хуьлу юха хьуна тӀе вогӀу ша. Кхана догӀучу къематдийнахь хьо лакхара даржанашкахь хир ву, хьо Делан веза элча ма ву хьо. Ша Делан цхьа гӀийла лай ву ша, ша лакхара хир ву. Оцу ялсамане чохь ма гур вац шена хьо. ХӀай Делан элча, ма гӀайгӀане ву ша», аьллачу хенахь, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена уллехь хир ву хьо аьлла-кх, нагахь санна ахь къахьегахь. Муха къахьегарца? Ӏамал-Ӏибадат дарца, сужудаш дукха дарца, Делан элчан весеташ хьаэцарца. Ца лаьа вайна тахана Делан элчан уллехь хила кхана догӀучу къематдийнахь? ВаллахӀи, лаам лаьий вайна. Меттах довла ницкъаш бац вайгахь. Ницкъаш дӀабаьлла вайгара. ХӀун ницкъ бу те вайн тахана безар? Дера, дуккха вес ойбуш беш ма бу вай. Ас хӀоккхул вес ойбу, ас хӀоккхул буй туху, ас хӀоккхул ца удар тонна ю, ах тонна ю бохуш, даккхий къамелаш-м дора вай. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Хьан вон ламазе декъал хиларе, الصلاة خير من النوم. ХӀинца хьо вижина Ӏаш хилча, хьан набарал гӀоле ду хьуна. Хьала а гӀеттина, ламазе а веана, ламаз дар бохуша, вай кхайкхам бечу хенахь, вайна тӀе а ваьллина хила йолуш йолу 2 кийла одеяло и дӀа ма ца кхоссало вайна. 2 кийла одеяло дӀа ца кхоссало вайна. Бац вайгахь ницкъ, хьай бусулба вежарий. ГӀело ю вайгахь. Даьсса ду вай маьждигаш. Дуьйцур ду шуна аса маьждигаш. ХӀунда дуьйцур ду, сан дуьйцийла ю тахана. Дуьйла бохуш, Делан къамел, Делан Элчан къамел хьан дуьйцуш, тахана дийшина Ӏаш ма ду вай. Амма хьан догӀу хьан цхьа хабарш даккхий ду вай. Хабарш даккхий ду вай. Юьхь яц вай цхьа а даккхий къамелашна. Тахана юьхь яц вай. АллахӀ Деле хьакъ ма ду, хьуна куьйгаш айбина дегӀан юьхь йоцуш хьоле делла вай. ГӀийбаташ вайгахь ду, мотт эладитанаш вайгахь ду, хьалха зударша деш хила долуш ду, мотт эладитанаш вай хьан даьхна, тахана тезетахо шиъ-кхоъ дӀа а витина, мотт эладита лелош ву, дакъа дӀа а эцна, кешнашка боьдуш хила болуш болу нах эладитанаш лелош бу вай, хӀун хуьлуш ду те? Мича дити вай те Делан Элчан весеташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай иштта дагӀахь кхана долчу къематдийнахь вай жоьжахатин кӀелхьардевр дуй те? Вай кӀелхьардевр дац шуна, бусулба вежарий, Делан гергара нах ма дукха билхина оцу къематдийнахь кхоьруш. Церан набарш яйира оцу къематдийнахь кхераро. Царна дийнахь дан цара рицкъ ца дийзира, марханаш кхайбира цара, оцу жоьжахатинах кхоьруш вай ма паргӀат девлла, бусулба вежарий. Вай хьан даьккхина кхаъ? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьабашна баьхнера кхаьънаш, вайна ма ца баьхна уьш. Вай хӀун хир ду ца хаьа шуна, вай кхуьйсур те Дала шен оьгӀазло йина, жоьжахатин чу вай иштта паргӀат девлла ахь. Дийнахь вай луъург лелош, вай дегӀан лаамаш кхочуш берш, вай шахӀваташкахь, вай лаамаш санна дӀа а лелла, дийнахь Дела вицина, буьйсанна Дела вицина дӀа а дийшина Ӏаш ма ду вай. Марханаш кхобуш нах ма кӀезиг бу вайн юкъахь. Марха бутт дӀабаьллачу хенахь, шаввале бетта, ялх марха кхаьбна хила волуш волу дин шарӀ марха кхаьбна санна ял ю шуна аьлча, мел кӀезиг бу хаьий шуна вайн юкъахь ялх марха кхаьбна? И ма ялх марха кхаба доьналла ца кхаьчча, мел дукха бу хаьий шуна вайн юкъахь тахана? Оццул гӀийла ю вайгахь, бусулба вежарий. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ницкъ лойла вайна шена Ӏибадат. И хӀун ницкъ бу аьлча, АллахӀ Дела везар ду-кх. АллахӀ Дела нагахь санна хьакъ ма ду хьан дагана чу волу. И АллахӀ Дела везар хьан даг чу кхочу. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, Далла тӀе боьдуш хила болуш волу, хьо юха ваха, хьо дуьнен цхьа а ницкъ ма бац. Амма тахана вай кӀеззиг долуш долчунна юха догӀу, хӀунда аьлча цӀе яц вай дегнаш чохь ле, цӀе яц. ГӀийла ю вайгахь. Амма иштта ахь хӀуттур дац шуна, бусулба вежарий, гӀи, хьаййа Ӏалас-салат аьлча вижина ма Ӏе, хьаййа Ӏалас-салат, хьаййа Ӏалал-фалахь, хьан вон ламазе декъала хиларе бохучу хенахь хуур ду хьуна, хьайгахь моццул ийман ду, хьайн моццул дийнахь къамел дан йиш ю, тӀаккха хуур ду хьуна. Вижина Ӏаш вуй хьо, дийнахь даккхий къамелаш ма делахь, эхь ду хьуна. Эхь ду хьуна. Боданашка, оцу Ӏуьйра ламазе хьал ца хӀиттина хила болуш болчу наха даккхий къамелаш дан оьшуш дац. Иза, оцу иблиса царна и керла дан дӀадоладелчу хенахь, оцу иблисан дуьхьал беш хила болуш болу тӀемашех хьалхара тӀом бу иза. Ӏуьйра ламазан хьалагӀаттар, хьалхара тӀом бу иза. И меттехь ийшина хьо, и дерриге де, оцу иблисан хьалха эшна хьур ду хьан. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала боданашкахь гӀиттинчарах дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен хӀусамашка еза хила йолуш йолу латта букъ тӀехь уггар дукха езаш хила йолуш йолу меттигаш, еза меттигаш. Муьлхха шу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И меттиге дӀагулдойла вай, бусулба вежарий. Дера, вай дегӀан лаамаш кхочушбан кхочушна вай, стенна ницкъ, миччахьа дӀа а доьлху вай, мелла даьхний карадо вайна, и даьхни исраф деш, шек дӀа а ца долу вай, и эхартан дӀадиллина санна, хӀумма шек дӀа а доцуш, исраф чӀогӀа до вай. Вай дегӀан лаамаш кхочуш бархьама. Миччахьа дӀа а доьлху вай, миччахьа яй баккха а доьлху вай, миччахьа садаӀа а доьлху вай, амма хьуна мер кӀелахь долуш долчу маьждиге сийлахь волчу АллахӀ Дала хьо дӀакхайкхича ца вало хьо, хьо дийнах кӀелхьарвала вал кхана долчу къематдийнахь. Хьо муха кӀелхьарвала вал кошан Ӏазабах, жоьжахатенах? Хьо муха ваха вал, хӀун елла ваха вал хьо ялсаманен чу? ХӀун елла ваха вал хьо? Хьайн дегӀан лаамаш кхочуш бина, сайн Дела, сайн луъ-луъург лелийна веана ву со, сан ялсамани чу гӀойта вал, баха вал хьо, хьо кхоьллина волчу сийлахь волчу АллахӀ Дела. ВаллахӀи, ма эхь ду иза. Тахана эхь ду шуна, вайн бусулба вежарий. Тахана эхь ду шуна, бусулба нах охьатаӀийна тахана, бусулба нехан ницкъ дӀабаьлла тахана, хӀунда баьлла? Ма бе нах бехке, уггар хьалха хьайна тӀера дӀаволало, хьан бехк бу хьуна иза. Хьан цу юкъахь цхьа дакъа ду хьуна, сан цу юкъахь цхьа дакъа ду хьуна. Вай гӀел хӀунда делла? Дера делла, Къуръан, суннат вай букъ тӀехь тесна дела. Ӏумар ибн Хаттаба хӀун аьллера, Дела реза хуьлда цунна? Вай муьлш дара хаьий шуна, аьлла-кх цо. Цхьана замангахь цхьа а сий пусар доцуш, цхьанне чоте а ца хеташ, лаьттина цхьа нах дара вай. Вовшах зуламаш дора вай, вовшах вай кадаьлларг дора вай, массо а хьарам мел долуш долу лела а дора вай. ЦӀе яйна нах дара вай, аьлла-кх цо. Сий дайна нах дара вай. АллахӀ Дала ислам даийтина, беркате элча а ваийтина. ХӀокху исламе схьа а далийна, АллахӀ Дала тахана вай айбина сий гой шуна, элира Ӏумар бин ХаттӀаба. Нагахь санна, и сийлалла а, возалла а, хӀара Къуръан, суннат, хӀара дин Ӏаддитина, кхечу хӀуманца лоьхуре, АллахӀ Дала хьалха санна сийсаз нах дийр ду шуна аьллера. Тахана Къуръан, суннат букъ тӀехь кхоьссина вай, бусалба вежарий. Цундела вай сий дайна. Цундела бусалба стаг вийча хенахь шек дӀа дац хӀара дуьне. Бусалба нах байча шек дӀа дац хӀара дуьне. Цхьа а хӀума дац. ХӀунда дац? Вай сий дайна дела. Бехк хьенан бу? Бусалбачу наха Къуръан, суннат Ӏаддитина дела ду, хӀай бусалба вежарий. Массо а бидӀаш, массо а ширкаш, шайн ка даьлларг, шайна хет-хеттарг хьалха а даьккхина, Къуръан, суннат букъ тӀехь дӀакхоьссина вай. Цундела вайна хилла хӀара. Бехк вай бу шуна, бусалба вежарий. Нагахь санна сийлалла, дозалла вайна дезахь, Делан беркаташ вайна дезахь, Делан элчан весеташка юхадерза деза вай, ай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен элчанна тӀаьхьадаьзначарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу Къуръанах, суннатах тасаделлачарах дойла вай, бусалба вежарий. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина хила долуш долу весеташах цхьа весет хьахо дагахь дара, делахь важа къамел хьалха дели вай. И къамел хьалха хӀунда дели аьлча, мел чӀогӀа вай къамелаш дичи, и хьехам хьалаца тахана кийча дац вай, ницкъ бац вайгахь. Ницкъ бац вайгахь дӀагӀорта. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина хила долуш долу весеташах цхьа весет хӀун ду? «لا تصاحب إلا مؤمنا». Баккъала ийман диллина хила волчуьнца бен юкъаметтиг, гергарло ма леладелахь. «ولا يأكل طعامك إلا تقي». Хьан чу а вогӀуш, хьан кхача а бууш ма лелавелахь, АллахӀ Делах кхоьруш верг бен. Хьайн чу ма виталахьний, хьайн кхача ма баабелахьний, Делах кхоьруш волчуьнца бен, аьлла, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина весет ду иза, бусалба вежарий. Тахана вочу накъостаца гергарло леладар бахьана долуш, ма дукха дакъаза белла вайна юкъахь, вайна хаа а хаьаш. Тахана вайн замангахь вайна бевзаш болчарна юкъахь масаллин бала хир бу вай хӀоранна а, самабуьйш, шортта масаллин бала бан а хуур долуш. Вочу накъостех кхетталц дика а волуш, оцу вочу накъостех кхетар бахьана долуш дакъаза ваьлла, таблетки тӀе ваьлла, къаркъана тӀе ваьлла, зина тӀе ваьлла, массо а агӀор Делан оьгӀазлонна кӀел а вахана хӀаллакьхилларш, эцу хьолехь а болуш дӀакхелхинарш, зина дан боьлхуш дӀакхелхинарш, къаркъа мала боху дӀабоьлхуш, кийрахь къаркъанаш долуш дӀакхелхинарш, ма дӀабехке вай уьш. Ма дӀабухкуш бу вай уьш. Ма чӀогӀа хьехаделла вай вайгахь болчу ницкъах а, вайгахь йолчу паргӀатонах а, вайгахь йолуш йолу капеках а ма чӀогӀа хьехаделла вай. Вочу накъостаца гергарло лелийча дакъаза волу, сийсазалла тӀейогӀу цуьнан. Цундела тахана дуккха а масалш ду вайна, вочу накъостий уьш тасабалар бахьана долуш, цаьрца уьш охьахийжар бахьана долуш, цаьрца цара гергарлонаш леладар бахьана долуш, церан боьхалла схьа а эцна, дакъаза бевлла, дӀабоьлхуш а бу, дӀабаханарш а бу. Амма дикачу нахаца, Делан гергарчу нахаца, Ӏилма Ӏамош хила болуш болчу нахаца гергарлонаш леладар бахьана долуш, нийса новкъа тӀе а бевлла, боданашкахь Ӏибадаташ дарца, дийнахь марханаш кхабарца, Дела реза воцург Ӏадита гӀерташ, къахьегарца, нисбала гӀерташ мел дукха бу вайна, дикачу нахаца гергарло леладар бахьана долуш. Хьовсийша, Делан элчан цхьа весет хьаэцнарг муха декъала хили, Делан элчан весет Ӏаддитинарг муха дакъаза волу хьовса. «لا تصاحب إلا مؤمنا». Вайга деш весет ма ду хӀара, вайга ваийтина элчано Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Ийман диллина хила волуш волчу, баккъала ийман диллина хила волчуьнца бен гергарло ма леладелахь. Цуьнца бен доттагӀалла ма леладелахь. «ولا يأكل طعامك إلا تقي». Хьан кхача ма буийла, Делах кхоьруш волчо бен. Хьан кхача ма буийла бохург хӀун ду? Хьо волчу а оьхуш, хьо волчу хьошалла а оьхуш, цуьнан даарш-маларш охьа а дохкуш, ма лелавелахь боху-кх, Дела, Далла Ӏесаваьлла хила волуш волу стаг генах ваккха хьайна иза. Тахана хӀара весет вай лардеш делахьара, вай дуккха а галбевлла хила болуш болу нах а, уьш гал ца бовлуш, шайн нийса новкъа тӀехь хир бара уьш. ХӀара весет вай лелош делахьара, дикачу нахаца ма мелла гергарлонаш лелош, вай ийманаш кхин чӀогӀа чӀагӀделла хир дара. ХӀара весет вай лелош делахьара, бусалба вежарий, и Ӏесабевлла лелаш хила болуш болу нах, ванах, хӀокху нахе соьга салам а ма ца ло, хӀокху нахе суна улле богӀуш ма бац, хӀокху нахе со цхьа а чоте лоруш ма вац, хийла галваьлла дакъаза дӀавоьдуш хила волуш волу стага ша лело дош ма дац аьлла, иза лартӀевеана хир вара, хьовсийша, эцу Делан элчангахь долу даккхий беркаташ. Эцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Оцу элчанна тӀаьхьадаза тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна пурбалахь тӀедогӀуш хила долуш долу хутбангахь дуьйна вай охьадуьйцур ду дика накъостех долуш долу беркаташ, дуьнен чохь, эхартахь. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тешаме болуш накъостий лойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ямарта нах гена бохийла вайх. Далла ямарта хила болуш ма нах гена бохийла вайх. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала а ийман диллинчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала а ша цхьаъ винчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан-суннат Ӏамадеш, оцу Къуръан-суннатах нийса а кхетта, оцу Къуръан-суннатца Ӏамал йинчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар, ийман чохь долуш кхалхар лойла вай. Кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам барца, дай хьесап дарца, жоьжахатин кӀелхьардахарца ялсамане хила дойла вай, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم والغفور الرحيم. آمين.